koko, koko. Di'ak, mai ita basa liman ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Obrigada no agradese tebes, tanba ohin loron ita-boot marka ona prezensa iha munisípiu Covalima. Tempu ida-ne'e maka ami postu Suai Vila hein, até ohin loron ita-boot marka duni prezensa iha fatin ida-ne'e. Parte seguransa, parte seguransa haree lai. Di'ak, mai ita basa liman nafatin, basa liman ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia ekipa tomak. Di'ak. Dala ida tan, benvindu, belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia komitiva tomak. Mai ita basa liman. Tuirmai, ami sei konvida sira atu bidu akompaña ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Fatin no tempu ha'u entrega. Bidu ne'e hosi ita-nia alin-oan sira hosi suku, hosi aldeia Asumaten. Mai ita basa liman ba ita-nia alin-oan sira, no mós ho ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, no mós ho nia komitiva tomak. Hodi bidu ne'e ita sei akompaña bidu ne'e, hodi bá hatudu ita-nia Jenerál Taur Matan Ruak iha nia fatin. Mai ita basa liman ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Indo, belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva PLP! Viva PLP! Viva maun boot! Belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva! Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Di'ak, tuir kultura munisípiu Covalima, tais ne'ebé mak ami tara ba ita, belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, ida-ne'e hanesan ami kesi metin, kesi metin ita-nia amizade no ita-nia fraternidade, atu hametin ita, atu hetan vitória ba iha 2028 nian. Viva PLP! Viva PLP! Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Ami haksolok tebes. be rai ne'e lai-na'o be rai ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka vídeo akompaña ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Mai ita basa liman. Viva PLP! Viva PLP! Di'ak, husu ba maluk sira, bele hola fatin iha fatin ne'ebé maka komisaun organizadora prepara ona. Husu ba ita hotu, bele bá tuur fali iha fatin. Ba maun sira iha parte sorin, halo favór hamamuk fatin. Di'ak, husu ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia komitiva, bele tuur iha fatin. Husu ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia komitiva bele tuur iha fatin. Halo favór. Ba ha'u-nia belun sira ne'ebé mak hamriik iha oin. Belun sira, sira ne'e seluk bele hola fatin iha oin. Tuur tiha, tuur tiha fatin ne'ebé maka komisaun organizadora prepara ona. Di'ak, husu ba alin ki'ikoan sira, bá iha kotuk. Bá iha kotuk, orsida mai ita hasai foto hamutuk ho ita-nia avó Taur Matan Ruak. Alin sira, ki'ikoan sira bá hotu iha kotuk. Husu ba inan-aman sira, parte seguransa, parte seguransa atu hodi ki'ikoan sira-ne'e bá iha kotuk. Oke, di'ak. Dala ida tan, ami-nia benvindu ba ami-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia komitiva tomak, i la haluha mós hato'o ami-nia respeitu no hakneter ba belun boot Jenerál Taur Matan Ruak ho nia komitiva tomak. La haluha mós ami-nia respeitu no hakneter ba órgaun asosiadu, brigada no movimentu sira ne'ebé marka ona prezensa iha fatin ida-ne'e ho nia objetivu atu pose estrutura aldeia, suku no órgaun asosiadu sira ne'ebé postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. Ami orgullu no agradese tebes tanba Loron ida ohin marka tan ona istória foun iha fatin ida-ne'e. Tanba simu pose direta husi belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Ho nune'e, órgaun sira hotu bele simu knaar ho responsabilidade atu nune'e bele lori vitória ba iha ita-nia partidu PLP iha eleisaun 2028. Covalima sei garante iha eleisaun 2028, partidu PLP sei hetan vitória. Ho nune'e bele liberta povu hosi kiak no mukit, no hikis kosar ba moris di'ak. Se kensá tuirmai, ami sei lee sai ajenda serimónia ba loron ohin. Ba dala uluk, introdusaun hosi MC mak liu daudaun. Ajenda tuirmai, simu belun boot Jenerál Taur Matan Ruak mak ita liu ona. Ajenda ba dala tolu, orasaun. Ajenda ba dala haat, 1 minuto de silêncio. Ajenda ba dala lima, Marx PLP. Ajenda ba dala neen, sei hato'o relatóriu badak hosi Prezidente Komisaun Organizadora. Ajenda ba dala hitu, liafuan ida rua husi Koordenadór PLP Munisípiu Covalima. Ajenda ba dala ualu, pose. Ajenda ba dala sia, orientasaun husi belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Ajenda ba dala 10, jantar hamutuk, ikus dahur hamutuk to'o remata. Ajenda tuirmai, ita sei, alin-oan sira sei bidu lalok ba ita-nia jenerál, ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Tempu tuirmai ha'u entrega ba alin-oan sira ne'ebé maka atu bidu lalok. Halo favór. Mai ita basa liman ba ita-nia alin-oan sira ne'ebé maka bidu lalok ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak no mós nia ekipa tomak. Kultura, Covalima nian. Maluk hotu iha ema rai, iha ita rai, rona lai kananuk ne'e. Kananuk Timor nian, kananuk ita-nian. Hori uluk, hori wain, ina, ina lo. Ina, ina lo, ina, ina lo. Ina, ina, ina lo, ina, ina lo. Ina, ina lo, ina, Na'i Jaco. To'o rai Oekusi ho maluk dame ba. Mai ita hananu, kananu inan-loos. Kaer liman ba ho maluk tebe-tebe hanesan uluk. Ina, inan-loos, ina, inan-loos, ina, ina, inan-loos, ina, inan-loos. Ina, inan-loos, ina, inan-loos, ina, ina, inan-loos, ina, inan-loos. Di'ak, mai ita basa liman ba ita-nia alin-oan sira ne'ebé maka look ona ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Sin. Di'ak, ajenda tuirmai ita sei tama iha ajenda orasaun nian. Ne'e duni ha'u konvida ita-nia belun Santina atu dirije ita ho orasaun. Husu ita hotu-hotu hamriik atu ita atu hasa'e orasaun ba ita-nia Aman Maromak. Belun Santina, halo favór. Oke, di'ak, mai ita hakmatek, fuan ida, laran ida, hasa'e ita-nia orasaun ba Aman Maromak. Hodi Padre, Padre Philip. Na'i Aman Santísima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu. Ami agradese Ita-Boot nia di'ak tomak, ne'ebé akompaña ami ida-idak, hosi dadeer-saan to'o ohin lokraik kmanek ida-ne'e. Nafatin ami husu Ita-Boot atu fó forsa no kbiit mai ami nafatin iha lokraik kmanek ida-ne'e, hodi hala'o ami-nia serimónia tomada de posse ba estrutura, komesa hosi aldeia to'o suku, órgaun asosiadu iha postu administrativu Suai, munisípiu Covalima. Atu ami-nia atividade serimónia ida-ne'e la'o ho di'ak no susesu tuir Ita-Boot nia hakarak. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Sagrado Coração de Jesus, Sagrada Coração de Maria, hodi Padre, Di'ak, obrigadu barak ba belun Santina, belun Santina ne'ebé maka hodi ita ba iha orasaun. Nafatin hamriik, husu ita nafatin hamriik. Ajenda tuirmai, um minuto de siléncio, sei dirije hosi ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Fatin no tempu ha'u entrega. Mai ita hotu hamutuk fó minutu silénsiu em homenagem ita-nia maun-alin sira ne'ebé mate hodi fila ita-nia nasaun, sai nasaun ida livre no independente. Ita mós la haluha fó minutu silénsiu ba sira ne'ebé mate, depois Timor rasik an. I foin daudauk ita lakon ita-nia maun eis-prezidente Lú. Mas um minuto de silêncio ida-ne'e ita hanoin mós ita-nia kuadru dirijente, militante, simpatizante, asosiadu sira PLP nian iha Timor laran tomak, ne'ebé serve ita-nia organizasaun, maibé sira uluk ona. Ita husu ba Aman Maromak fó fatin ba sira hodi horik rohan-laek. Husu sira hotu kontinua tau matan ba ita, fó forsa no kbiit atu ita hotu hamutuk lori ita-nia nasaun ba oin. Mai ita hahú fó minutu silénsiu, um minuto de silêncio hahú. Obrigadu barak. Di'ak, ita kontinua hamriik nafatin. Mars PLP nian. Mai ita basa liman. Di'ak, husu ba ita hotu atu tuur fila fali. Di'ak, ajenda tuirmai, ita sei rona hamutuk relatóriu badak husi ita-nia prezidente komisaun organizadora. Halo favór, belun Guntur. Belun Guntur. Mai ita basa liman ba ita-nia prezidente. Obrigadu barak ba MC. Dahuluk hato'o ha'u-nia hakne'ak ba Sua Exelénsia Prezidente Partidu Libertasaun Populár, nia Jenerál Taur Matan Ruak, ho nia ekipa husi nasionál, ita-nia Na'i Veteranus Munisípiu Covalima, koordenadór Munisípiu Covalima ho nia estrutura, koordenadór postu hitu, suku 30, aldeia 148, ne'ebé mak ha'u hato'o ha'u-nia hakru'uk no hakne'ak. No mós ba órgaun asosiadu, movimentu, no brigada sira hotu, ne'ebé mak mai hola parte iha serimónia tomada de posse iha nivel postu no suku aldeia. Relatóriu badak ba atividade serimónia tomada de posse a nivel aldeia, suku, no halo reajustamentu estrutura nivel postu, inklui ita-nia órgaun asosiadu, movimentu no brigada sira hotu. Atividades ne'e realiza tanba ita hetan finanseiru hosi ita-nia Sekretariadu Nasionál, PLP. Segundu, hetan ajuda orsamentu hosi ita-nia belun potensiál Covalima ninian, belun Adozinda Pires da Silva, favór bele hamriik. Obrigadu, bele tuur fila fali. Ne'e ho montante dolar 2000. 2000 dolar. Ita mós hetan finanseiru hosi ita-nia belun potensiál, belun Neus, favór bele hamriik. Ne'e ho montante dolar 1000, ho bee Aqua Doce 50. Ita mós hetan suporta orsamentu hosi ita-nia belun Aleixo de Andrade. Favór belun Aleixo bele hamriik. Ne'e ho montante dolar 500, ho kaus komisaun organizadora, ho kaus ba estrutura 100, nia mak suporta komisaun organizadora i ohin ita bele realiza eventu ida hanesan ne'e. Ita-nia belun Carlos Lai mós ajuda ita ho montante dolar 50. Dala ida tan ita basa liman ba ita-nia belun sira ne'ebé mak ohin ha'u temi ajuda ita ba finanseiru ho materiál ne'ebé mak ita bele hala'o atividades ne'e ho di'ak. Tuirmai, agradese barak ba inan-aman sira iha área ida-ne'e, ajuda ami tebetebes, hodi fasilita ami ba preparasaun atividades ida-ne'e, ami obrigadu barak ba inan-aman sira iha parte ida-ne'e. No mós ba órgaun Buka Dikfunan, maun belun Ade bele hamriik, ho nia ekipa, ajuda ami hosi inísiu to'o i ohin ita realiza atividades, favór bele tuur fila fali. Ami-nia koordenadór postu Suai Vila, Pai Rusa Fuik. Ida-ne'e hanesan ami konsidera aman ba ami, akompaña ami iha inísiu to'o remata. Hotu-hotu, membru komisaun hotu-hotu, nia servisu hamutuk, i ohin ita realiza atividades tomada de posse a nivel aldeia, suku, no halo reajustamentu estrutura nivel postu, inklui ita-nia órgaun asosiadu, movimentu ho brigada sira hotu. Ikusliu, ita-nia servisu la rohan iha ne'e. La ninin iha ne'e, la rohan iha ne'e. Depois de ita-boot sira sei simu posse direta hosi ita-nia estrutura nivel nasionál, ita aumenta ona ita-nia família Loriku Covalima númeru aas ba beibeik. Tanba ne'e, moto PLP, husik kosar ba moris di'ak. La iha ema ida mak la hasai kosar depois derrepente nia moris di'ak. Mai ita hamutuk ho belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, hodi salva Timor-Leste. Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Viva família Loriku Covalima! Obrigadu barak. Di'ak, tuir fila fali mai, ita sei rona liafuan ida ka rua husi koordenadór PLP Munisípiu Covalima, ita-nia belun Quintino da Costa. Halo favór, tempu no fatin ami entrega. Dahuluk ami-nia hateten no hakne'ak Prezidente Partidu Libertasaun Populár, belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, hanesan komandante ikusliu ne'ebé hakotu funu ba libertasaun nasionál, ho nia estrutura ne'ebé ohin mai hamutuk ho ita iha Covalima. Ami-nia hateten no hakne'ak mós ba estrutura postu administrativu hitu, órgaun asosiadu sira ne'ebé hola parte iha tomada de posse postu administrativu Suai. Ita-nia loron sei naruk. Antes, ha'u kolega Cleano uitoan, ha'u atu aprezenta de'it belun Alek. Belun Alek, favór ida hamriik. Ne'e movimentu foun ida ne'ebé eziste iha Covalima, ho nia mehi ida hakarak investe ekonomia iha kedas baze. Depois nia mai hamutuk ho PLP iha Covalima, kria kedas grupu kooperativa iha nia aldeia rasik, hodi haforsa ekonomia iha nia aldeia, hodi prepara vitória Loriku Covalima ba futuru. Ida-ne'e mak ha'u bele hato'o iha tempu ida-ne'e. Belun Alek bele tuur fila fali. Estrutura aldeia suku lima, ho nia aldeia sira hotu, inklui movimentu sira. Ita-nia preparasaun kuaze semana ida ohin tama pose. Pose ida ohin la'ós estrutura suku, aldeia, no reajustamentu estrutura postu. Maibé hakarak hato'o ba belun boot katak ita iha konselleiru másimu PLP Covalima, belun Perdido, bele hamriik. Ex-Valentim. Uluk kontribui kilat loron haat, kilat loron tolu ba ukun rasik an, i hanesan konselleiru másimu ba PLP Covalima. Benvindu mós ba ita-nia ex-administradór munisípiu Covalima, hanesan mós sekretáriu zona Maukatar, belun Agostinho Rang Nakali, bele hamriik. Belun bele tuur fila fali. Ita-nia aman, ami lori malu iha tempu difisil. Kleur ona ita-nia aman hatete ba ha'u, koordenadór, tanbasá katuas Taur mai ita la konvida beibeik ha'u? Ita kala hanoin ha'u atu bá hadau ita-nia koordenadór. Ha'u hatete ba ha'u-nia aman, koordenadór ema hotu nian, mas aman sira mai hamutuk ho ami, atu la'o ba oin, tanba loron aban hahú ohin, hamutuk ho Jenerál Taur Matan Ruak ne'e ita hakarak salva Timor-Leste. La iha ona tempu para ema seluk atu mai ukun ita. Di'ak liu mak hamutuk ho Jenerál Taur Matan Ruak, hamutuk ho manu-aman Timor Puru, duké ita hamutuk ho ema seluk. Belun sira hotu, ita iha manu-aman barak, mas manu-aman Timor Puru mak belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Ne'ebé ho nia alin sira seluk hanesan hamutuk ho ita iha ne'e, belun boot Loro Mesak, asistente polítiku iha Rejiaun 4, iha fronteira súl, estrutura Covalima, ita-nia belun boot Loro Mesak mak instala. Keta haluha mós la'ós ida-ne'e de'it, ita-nia belun Mate Restu. Nia mós soe ema hakiak iha situasaun difisil. Bainhira iha ne'ebá sai bá mai la di'ak, belun Mate Restu mós mai subar iha rai Suai. Tanba ne'e Suai oan sira, la'ós ita futu de'it manu-aman Covalima iha estrutura nasionál, ita-nia belun Doutór Abel Pires. Belun Doutór Abel Pires. Belun Doutór Abel Pires. Baibain ema hatene nia naran Serantosa Lia Luli, ne'ebé moris iha 75, iha foho Taroman nia hun. Di'ak liu Suai oan sira, futu Serantosa Lia Luli, duké futu ema sira seluk ne'ebé aproveita ita-nia votus. Iha tempu kampaña ema mai halibur ita. Iha tempu buka votus ema mai tane liman ba ita katak ita maun-alin. Mas depois de ukun, ema la'o liu husik hela ita. Hanesan horisehik kuandu ita halo penjemputan ba ita-nia belun boot, ita-nia maun-alin sira balu komesa telefone, tanbasá raan maluk ita husik hela ami. Mas alin sira hatán katak tempu ona ami hamutuk ho belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Viva Loriku Covalima! Viva Movimentu Hadomi Avó Taur! Viva Brigada Buka Di'ak Funan! Obrigadu barak belun sira, ita ha'u-nia intervensaun badak mak ida-ne'e, mai ita hotu hamutuk, tula dikur hamutuk, atu ita hateke ba dook, tanba Timor-Leste hanesan loro-matan ne'ebé foin-sa'e iha dalan klaran hela, ita-nia aman sei bele hamutuk ho ita la'o ba dook. Obrigadu barak i boa tarde. Di'ak, obrigadu barak ba koordenadór munisípiu Covalima, ne'ebé maka hato'o ona liafuan murak ba ita hotu. Tuirmai, ita tama ba iha ajenda importante, maka ita ajenda importante nian maka pose. Koko. Di'ak, ami konvida Vise Dani atu bele fó pose ba ita-nia estrutura postu Suai, suku lima no mós aldeia, i no ita-nia movimentu sira no asosiadu sira ne'ebé maka ohin loron iha fatin ida-ne'e sei akompaña hosi ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Fatin no tempu ha'u entrega. Di'ak, husu ba sira ne'ebé, belun sira ne'ebé maka atu pose bele hamriik. Konselleiru Munisípiu, Konselleiru Postu Belun Ansel. Di'ak, husu ba Konselleiru Másimu Belun Ansel, bele hamriik hotu. No família Loriku sira ne'ebé maka atu pose iha sorin ne'ebá ne'e karik, favór ida, ita-boot sira hakbesik iha fatin serimónia ne'e, para ita pose dala ida. Belun Ansel, bele iha oin. Ami bolu belun Adozinda, bele hola fatin iha oin ne'e mai, atu simu pose dala ida, hanesan Konselleiru Másimu Partidu Libertasaun Populár iha Munisípiu Covalima. Mai ita basa dala ida tan. Ida sura tan ne'ebé mak ohin antes ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak to'o iha ne'e ita treinu ona minutu ida rua. Imi halo ida mak ohin ita halo. Ne'ebé sura tan ne'e iha oin hotu. Obrigadu. Di'ak, antes ha'u fó pose ba ita-nia estrutura aldeia, suku, postu no órgaun asosiadu sira. Ho respeita husu permisaun ba Exelénsia Belun Boot Jenerál Taur Matan Ruak, Prezidente do Partidu Libertasaun Populár, ho estrutura nasionál tomak, ho mai munisípiu, permite ha'u atu fó pose ba ita-nia estrutura ne'ebé preparadu ona. Ita bele hahú? Di'ak, hanesan parte ida primeiru ha'u halo leitura, ha'u lee, boot sira, belun sira rona de'it. Depois, kuandu tama iha parte segundu ida juramentu, belun sira halo tuir saida mak ha'u ko'alia uluk. Kuandu ha'u temi dehan ha'u, ita ida-idak temi ita-nia naran. Bele hahú? Pose no juramentu. Pose. Haktuir ba desizaun iha Partidu Libertasaun Populár nivel munisípiu nian. Nune'e, fó pose ba belun sira hotu, nu'udar estrutura aldeia, suku, postu, munisípiu no órgaun asosiadu, movimentu no brigada sira. Hanesan matadalan ida hodi kompromete an atu serví povu no nasaun Timor-Leste, hodi luta tuir filozofia Partidu Libertasaun Populár nian, hamutuk hikis kosar ba moris di'ak, Na'i Maromak, ita-nia erói, no rai lulik Timor mak sai sasin ba ha'u. Segundu, juramentu. Ha'u. Temi ita-boot sira-nia naran. Jura ba Na'i Maromak no erói funu-na'in sira, no matebian rai lulik Timor nian, ho ha'u-nia onra rasik, katak ha'u sei hakru'uk ba lei no tane aas valores no prinsípiu sira husi Partidu Libertasaun Populár, hodi hatutan espíritu funu-na'in sira-nian, hamutuk ho povu tomak hodi kontribui ba progresu dezenvolvimentu nasionál. Ne'ebé justu no inkluzivu, hodi liberta povu husi kiak no mukit, hikis kosar ba moris di'ak husi povu, ho povu, no liberta povu. Obrigadu barak. Viva PLP! Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Viva! Viva Covalima! Viva! Obrigadu. Di'ak, husu ba belun sira bele hola fali fatin. Husu ba ita mós bele tuur fali. Di'ak, tuirmai, ita-nia maun Aleixo de Andrade, nia konta ba ami katak maun Taur Matan Ruak nia simpatia ne'e kleur. Mas dalan atu hasoru maun Taur ne'e mak la iha. Tanba ne'e, ohin aproveita oportunidade ne'e, maun Aleixo, atu tara tais ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, hanesan sentimentu simpatia diretamente. Tempu, maun Aleixo. Mai ita basa liman hamutuk. Ita basa liman maka'as. Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva família Loriku Covalima! Di'ak, ajenda tuirmai sei halo aprezentasaun animasaun balun hosi ita-nia inan sira ne'ebé mak ohin baku likurai. Karik preparadu ona. Inan sira ne'ebé maka atu hatudu sira-nia animasaun baku likurai ho letra PLP. Fatin no tempu ha'u entrega. Ita-nia inan sira-ne'e hosi suku Debus, aldeia Lakonak. Lakonak Babu. Halo favór. Di'ak, ida-ne'e maka aprezentasaun hosi ita-nia inan sira hosi Lakonak. Halo favór. Ya. Di'ak, ida-ne'e maka likurai hosi ita-nia inan sira, likurai ne'ebé maka sira hatudu, ida-ne'e hanesan símbolu ida atu kesi metin ita, kesi metin ita iha ita-nia partidu ne'e nia laran. Hanesan maternidade ida atu haforsa liután ita iha ita-nia, hodi hetan ita-nia vitória iha 28 oin mai. Fatin no tempu ha'u entrega ba inan likurai sira, por favór. Letra L, Libertasaun, mai ita basa liman. Ida-ne'e maka letra ikus P nian, Populár. Mai ita basa liman ba ita-nia inan sira ne'ebé maka hatudu ona animasaun ho letra PLP. ita-nia inan sira hosi aldeia Lakonak Babu nian. Obrigada barak ba inan-feton sira ne'ebé maka aprezenta ona sira-nia animasaun kapás tebes ba ita. Di'ak, husu ita hotu hakmatek. Di'ak, husu ita hotu hakmatek, atu nune'e ita atu rona ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak atu halo intervensaun no orientasaun ba ita hotu. Ita hotu hakmatek. Di'ak, ita viva lai. Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva PLP! Viva! Viva Loriku Covalima! Viva! Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva! Viva, viva, viva! Viva! Obrigadu barak. Tuirmai ita tama ba iha ajenda intervensaun, orientasaun hosi ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak, fatin no tempu ha'u entrega. Halo favór. Husu ita hakmatek. Halo favór, tuur tiha. Boa tarde, Covalima. Boa tarde. Ita-boot sira di'ak ka lae? Di'ak. Barak ka uitoan? Barak. Ulukna'in, ha'u lori delegasaun PLP nian nivel nasionál, ami ne'ebé mai husi Dili, lori sira hotu nia naran, hakarak agradese ba Na'i Koordenadór Munisípiu Covalima, estrutura tomak, koordenadór postu administrativu sira, ho estrutura tomak postu nian, na'i koordenadór sira husi suku, estrutura tomak, aldeia, ho estrutura tomak, movimentu sira, brigadas, no asosiasaun sira, nia estrutura tomak, militante, simpatizante sira, apoiante PLP nian, ne'ebé iha ne'e no sira ne'ebé la mai. Ita-nia sponsor sira, ita-nia konvidadu sira, ne'e ita iha, ita-nia maun, eis-administradór postu, maun Katan, eis-sekretáriu Estadu, no bainaka sira hotu. Ami hakarak aprezenta ami-nia domin, ami-nia saudasaun, ami-nia kumprimentus, hakuak boot ba imi hotu. Em segundo lugar, obrigadu barak ba komisaun organizadora. Tanba ita-boot sira servisu maka'as loos, prepara kondisoens, halibur ita-nia inan-aman sira, ita-nia maun-alin sira, ita-nia belun sira, para ohin ita bele hasoru malu iha ne'e. I agradesimentu ne'e ba hotu-hotu ne'ebé direta, indiretamente kontribui para ke enkontru ida ohin ita bele hala'o ho di'ak. Ha'u mós la haluha ha'u-nia agradesimentu, obrigadu barak ba Ama Tebeliku, eh? Tahu sira, ha'u-nia oan sira, feto sira ohin bidu, kapás, furak loos. I ohin, ita-boot sira, ita-nia serimónia ita halo ne'e, bazeia Timor laran tomak, i mundu tomak asiste. Ita-boot sira, ne'e liga satélite. Ne'e iha Inglaterra haree, iha Austrália haree, iha Koreia haree, Japaun haree, iha Dili haree, Timor laran tomak haree. Hili liu militante, simpatizante PLP iha Timor laran tomak no rai-liur apresia imi-nia servisu para halibur malu hodi ita ko'alia uitoan. Tuirmai ha'u fó parabéns ba sira ne'ebé ohin toma pose. Ita-boot sira simu knaar ida todan. Ya. Ne'e responsabilidade ida boot. Tanba saida? Tanba imi iha tugas ida de'it. 2028, PLP ninia votu tenke sa'e. Ita iha eleisoens 2023, ita iha hira? Covalima ita iha 4.200. Iha de'it fatin ida-ne'e 600. Eh? Ha'u la hatene, señór koordenadór, ita-nia aman, ita-nia maun, koordenadór munisípiu, no estrutura tomak, no ita-boot sira hotu, target ba númeru hira. Mas se ita maka'as, Covalima nia reprezentante iha Parlamentu aumenta, Covalima ninia reprezentante iha governu bele aumenta. Hah? Eh? Mas ne'e servisu mati-matian. Eh? I eleisoens la kleur. Besik daudaun. Ita iha 2027, ita iha eleisoens prezidensiais. Não é? Ita seidauk hatene se ita sei iha kandidatu ka lae. Se la iha, sé mak ita atu apoia. Ita seidauk hatene. Partidu seidauk deside. Biar ita rona naran, balu komesa sai. Tempu oin mai, kuandu ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika dekreta, determina loron, konserteza barak sei mosu. Ita mós rona katak sei iha eleisoens munisipais. Ha'u husu ita-nia aman na'in-rua tuur tiha. Tanba ha'u ko'alia kleur uitoan. Mas ita iha 2028 iha eleisoens parlamentares. Ita-nia foku, PLP nia foku nomor satu mak 2028. Eh? Ita-boot sira haree, hahú 2002. Governu sia ona. Eh? PLP lidera ona governu ida. Mak governu dala ualu. Ita-boot sira hatene ona saida mak governu dala ualu halo. Ita ko'alia beibeik, ita dala ema hirus ita, ema hanoin dehan ita gaba an, ita di'ak liu. Lae. Entaun, eleitoradu Timor, timoroan sira hatene saida mak ita halo, saida mak ita la halo, dezafiu saida, tantangan saida, mas ita hamriik metin to'o ita-nia mandatu hotu, i ita kontribui uitoan, la barak, mas uitoan atu PLP nia bandeira bele dada aas. Neineik, neineik, beibeik, dada aas liu. Komesa ema koñese. Ohin ema hanoin, ema balu hanoin katak 2028. Ha'u la fiar. Ha'u ladún fiar. Se ita haree de'it. Ita haree de'it. Tanba saida? Sé mak determina, eleitór sira mak determina. Ita-boot sira mak determina. Iha partidu hotu-hotu ne'ebé mosu iha ita-nia rain, ita-boot sira haree, nia di'ak maka ida ne'ebé, nia aat maka ida ne'ebé, nia furak maka ida ne'ebé, nia kapás maka ida ne'ebé, imi-nia laran monu ba ida ne'ebé. Dili maka ida ne'ebé. Tanba imi fiar katak kuandu imi hili, to'o rohan imi labele arrepende. Bahasa arrepende nian sá? Menyesal. Selain imi orsida dehan, ha'u beik sala, ha'u beik sala, ha'u tuu sala tiha ona. Imi tuu dala ida determina imi-nia destinu iha tinan 5 nia laran. Imi hanoin dehan ne'e gampang, lae, ne'e todan. Imi haree, tanba saida mak todan, tanba saida mak penting. Timor funu tinan 24. Ema besik 200.000 mate. Apá sira la sai ita-nia rain. Imi tuu iha 99, sira sai. Imi haree. Imi tuu ne'e sira sai. Ne'e? Partidu hotu-hotu buka hakarak ukun. Mas imi la fó konfiansa, pasiénsia. Hein lai. Imi hili mós, nia mai nia ko'alia ida, nia sa'e nia halo fali ida. Imi mate didi'ak, imi dehan, "Ui, ha'u be arrepende, ha'u tuu sala tiha." Mas liu ona tinan 5 nia dehan, "Ah, bye-bye." Tinan 5 mai mak hanoin didi'ak. Dala ruma sira reza, besik ona ne'e sira reza, partidu sira reza, tunu manu, tunu fahi, taka imi-nia laran para imi bá ne'e hanoin PLP para tuu sala tiha fali. Ne'e mós iha mane. Imi-nia biru la forte, imi tuu sala tiha mane. Imi sai suma la tuir dalan dehan PLP, PLP. To'o bá tuu sala tiha. Entaun, ne'e penting, ne'e? Entaun, ha'u hakarak imi-nia ajuda. Tugas boot ida ba imi. Hasa'e votu PLP nian iha munisípiu Covalima. Bele ka lae? Ha'u fiar, eh? Ha'u fiar. Ha'u fiar. Ha'u mai ne'e dala barak ona, eh? Ya, ha'u haree imi-nia oin ne'e, ha'u dehan, ya, maka'as. Ha'u fiar, eh? Agora, saida ida mak ita halo? Ita-nia partidu iha. Eh? Ita-nia partidu iha, ita define dalan, jalur ba Timor. I ita tuir dalan ida-ne'e para fó ita-nia kontribuisaun ba ita-nia nasaun. Ita iha tahap haat ke ita tuir. Primeiru, ita hametin ita-nia relasaun ukun-na'in ho povu. Tanba ita hanoin, ukun-na'in sira mesak labele halo buat ida. Imi mesak labele halo buat ida. Mas se ita hamutuk, bersatu, unidade, ita bele fila foho sira-nia tetu. Uluk mós hanesan ne'e. Uluk luta ba ukun an mós hanesan ne'e. Agora luta ba moris di'ak mós hanesan ne'e. Entaun tahap haat ne'e mak ida-ne'e. Ida, hametin relasaun. Ha'u kuandu Prezidente da Repúblika, ha'u vizita suku 440 resin iha Timor laran tomak. Inklui imi-nia suku ne'e. Iha Covalima, ha'u mai dala barak. Ha'u mai atu halo saida? Ha'u la mai la promete ba imi saida mak ha'u hanoin atu halo. Mas ha'u rona imi, imi-nia hanoin. Aleinde ha'u rona imi, ha'u mós fó dalan ba imi, ajuda imi. Atu la'o ba oin, la'o oinsá. Iha momentu ne'ebá, ha'u lembra, ha'u fó pontu penting haat ba imi. Primeiru, hadi'a imi-nia ekonomia família nian. Hadi'a ekonomia família nian mak saida? Iha osan. Osan la monu husi la. Nia mai husi ne'ebé? Se mai husi karau, hakiak karau barak. Se mai husi fahi, hakiak fahi barak. Se mai husi manu, hakiak manu barak. Se mai husi harek, Kuda haree, karik haree barak. Para iha osan. Osan hakbiit, hakbiit ita. Para atu halo saida? Tuir hatama imi-nia oan ba eskola. Tanba ne'e mak muda ita-nia oan sira-nia vida. Muda imi-nia vida. Muda ita-nia nasaun nia vida. Edukasaun la iha, la investe edukasaun, ita problema. Iha fatin-fatin ha'u dehan ba katuas sira. Imi dehan osan la iha para hatama labarik sira-nia, labarik sira ba eskola. Feto mane ba eskola. Maibé imi iha osan para halo lia mate lia moris. Ó karau barak. Ó fai barak. Mas depois labarik sira la. Husu de'it 1 dolar ba sosa kadernu dehan la iha. Imi terus tiha ba nasaun, imi la investe imi-nia oan, aban-bainrua imi-nia oan iha kotuk. Sira ne'ebé tau dudu oan ba oin, sira-nia oan iha oin. Imi rona ka lae uluk tempu Indonézia ema hatete. Imi luta bá. Ami eskola. Aban-bainrua funu hotu ami mak ukun imi. Imi rona ida-ne'e ka lae? Ah, imi rona. Be ohin realidade saida? Oh, ko'alia imi rona. Imi hakarak ida-ne'e kontinua? Lakohi. Lakohi. Dudu imi-nia oan sira ba eskola. Ne'e mensajen ida ke ha'u kona prezidente ba fatin-fatin. Tolu, tau matan ba imi-nia saúde. Saúde mak riku liu, riku di'ak. Uma andar, ita mate la lori. Motór, ita mate la lori. Kareta, mate la lori. Osan iha banku, mate la lori. Lori saida? Nol. Ita monu husi ita-nia inan nia kabun laran mai, molik. Sira mak hatais ita. Ita mate, sira moris mak hatais ita. Tau tiha gravata, tau ókulu, tau relójiu, kesi tiha ita sapatu garaixa tiha tau bá, kesi tan hena. Mas sira mak hili, ita la hili. Entaun, kuidadu imi-nia saúde. Imi-nia saúde hanesan mós motór, kareta, imi tenke tau haree oli, haree mina, haree travaun. Imi la kuidadu travaun, lori imi ba rai-na'in. Hah? Tanba malnutrisi iha ita-nia rai maka'as. Ha'u dala barak halimar kuandu ha'u prezidente bá vizita, feto sira mak krekas liu. Entaun ha'u halimar ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u hatene tanba saida mak feto sira krekas. Mane sira han tiha sira-nian, han tan feen-oan nian. Tanba ne'e mane bokur, feto krekas fali. Ha'u-nia ferik-oan matebian uluk, ha'u dehan ba sira, imi haree ha'u-nia ferik-oan, kabusu. Tanba saida? Nia han ninian, han tan prezidente nian. Buka mane hanesan ne'e, iha ohin loron la hetan. Mane ida han ninian, han tan nia feen-oan nian, nia barak. Agora, ida be, feto han tiha ninian, han tan la'en nian, nia uitoan de'it, ida mak prezidente Timor nian. Eh? Ha'u halimar ho sira. Mas halimar ho imi, mas hatete saida? Kuidadu imi-nia saúde. Ne'e riku penting liu mak imi. Imi-nia saúde di'ak, nia tau matan ba imi-nia família. Ami ohin mai vizita ita-nia aman, ita-nia maun, ohin daudauk mate. Família matan-been monu. Ne'e la'ós buat todan ida ita sira ne'e bá ajuda lori. Labele. Eh? Ita reza de'it para Maromak sira-nia. Nia bá uluk, ita sira ne'e sei tuir. Ida tuir malu. Loron ita la hatene, oras mak la hatene. Mas ita sei bá. Mas enkuantu ita moris, ita kuidadu ita-nia an, primeiru, tau matan ba ita-nia família. Segundu, tau matan ba ita-nia nasaun. Se ita tau matan ba ita-nia an, ita labele, halo imi tau matan ba nasaun. Susar. Eh? Ikus liu, servisu hamutuk. La iha ema ida, nia riku to'o ne'ebé, nia matenek to'o ne'ebé, nia bele halo buat ida mesak. Halo to'os natar, Nia presiza apoiu família nian. Se nia mesak, nia bá halo tiha to'os. Meiudia nia mai sé mak te'in, ema la te'in, nia tenke te'in fali. Ne'e? Entaun, saida mak ha'u husu? Husu para servisu hamutuk. Servisu hamutuk. Mas para servisu hamutuk, ita tenke halo atensaun buat ida. Primeiru, labele sombong. Hatudu katak ita mesak labele. Tanba ne'e ita presiza ita-nia maun-alin sira-nia tulun. I kuandu ita la sombong, rekoñese katak ita mesak labele, no simu sira-nia tulun, buat ne'ebé todan sai kmaan. Ida ne'ebé kmaan, hetan kmaan. Entaun, hametin relasaun. I ha'u kuandu prezidente bá vizita, ha'u fó mensajen rua. Ida, obrigadu. Ba saida, ba buat hotu ne'ebé imi halo para Timor sai ukun-an. Rua, moris di'ak la gampang. Sei todan, sei naruk loos. Moris di'ak la monu husi lalehan. Sei lori hisi kosar mak hetan. Maibé diferensa iha prosesu rua ne'e, diferensa boot. Uluk hisi raan, agora hisi kosar. Se ida hisi raan ita bele, tanba saida mak ita hisi kosar labele? Bele. Ne'e etapa primeiru. Faze primeiru, hametin relasaun entre ukun-na'in no povu. Para hetan malu estrada foti liman. Lae, ulun tesik iha ne'ebá sira dehan haree, kaputek ida ne'ebá ne'e. Tesik be kampaña mak nia mai, loron bailete nia vidru metan taka tiha. Tolok ita rahun de'it. Hah? Mari, tanba saida ita dook malu. Ita la besik malu. Ita haree malu hanesan ema fuik ema leet. Ita la haree malu hanesan inan ida aman ida de'it. Timor nia oan hotu. Ke ita hamutuk mak ita bele. Ita la haree malu hanesan ne'e. Tanba ita dook malu. Segundu. Tahap kedua. Saida mak ita halo? Ita iha oportunidade, PLP iha oportunidade, ha'u iha oportunidade, sai primeiru-ministru iha oitavu governu. Saida mak ha'u halo? Tau matan ba imi, haree husi buat ne'ebé ha'u kuandu prezidente mai hasoru imi, imi ko'alia. Ferik sira dehan hakarak aumenta osan. Aumenta sira-nia ferik atu nia osan. Liurai sira dehan hakarak aumenta osan. Aumenta sira-nia. Xefe aldeia sira, konsellu suku sira dehan hakarak aumenta. Aumenta sira-nia. Bolsa estudu ema kiak la iha. Tau bolsa estudu ba ema kiak sira. Dehan dolar ne'e la iha, iha de'it Dili. Eskola sira-ne'e projetu komunitáriu hotu. Balu dehan, prezidente, iha programa ida bolu dehan povu kuda governu sosa. Maibé realidade povu kuda governu sasa. Ha'u dehan imi naran-naran de'it, imi naran hotar de'it, betul? Hah? Atu ita la halo ida povu kuda governu sosa. Mas ita halo ida sesta bázika. Iha krítika barak, mas ne'e ita hahú. Mas sesta bázika nia tujuan saida? Primeiru, valoriza ita-nia produtu lokál. Segundu, osan sirkula iha aldeia. Terseiru, aumenta produsaun rai-laran. Ita-boot sira haree, ne'e estatístika. Ema hanoin dehan ita gaba an. Iha estatístika. Kuandu oitavu governu toma pose, konsumu foos iha Timor per tahun 132.000 ton per tahun, ita han. Ita-boot sira haree took. 132.000 ton ne'e osan hira? Maibé produsaun iha rai-laran 32.000 ton de'it. Kuran hira? 100.000 ton. Governu dala uluk to'o governu dala hitu, iha tinan 15, ita prodús foos 32.000 ton de'it. Ita lori sesta bázika. Iha tinan rua ho balu ita hasa'e ba. Balu dehan 80, balu dehan 60. Mas ita ba dua kali lipat. Ita prodús iha tinan rua ho balu, prodús buat ne'ebé governu sira seluk halo iha tinan 15. Ya lah. Eskola sira, 200 dólar. Programa ki'ikoan-ki'ikoan, mas ne'e tau matan ba imi-nia problema. Tau matan ba imi-nia nesesidade. Kuak barak. Bá vizita ba rai-liur kuak. Sosa kareta sira kuak. Halo festa kuak. Kuak para sira. Haruka mai imi. Sira-ne'e agora imi kontinua simu ka lae? La simu ona. Imi haree. Imi haree. Tanba saida mak la simu ona? Tanba sira-nia osan la iha. Iha ha'u-nia tempu osan ba imi iha. Iha sira-nia tempu osan la iha. La iha, mas bá fali ne'ebé? Ha'u la hatene. Imi haree. Mas, i piór liu, sira barak dehan hanesan ne'e. Matan Ruak lori sesta bázika ba sosa votu. Ha'u sosa imi-nia votu ka? Ha'u nunka sosa. Ha'u bere ba Uatulari. Maun ida dehan hanesan ne'e. Agora Matan Ruak mai buka votu, ha'u dehan apá? Ó-nia votu ne'e ha'u la presiza. Ema ida hanesan Matan Ruak buka ó-nia votu ne'e, ha'u la presiza. Mas se ó hanoin dehan ne'e importante, ó fó. Para ita lori nasaun ba oin. Tanba ó-nia votu ne'e penting. Folin nia, ó hanoin dehan ne'e gampang, ne'e la iha. Folin. Nia la'ós 20 dólar nia folin. La'ós 100 dólar nia folin. La'ós bibi ida, la'ós fahi nia folin. Folin ida todan hanesan nasaun Timor. Tanba imi haree, tanba saida mak folin? Ita iha eleisaun. Modelu rua. Ida langsung. Ida tidak langsung. Hah? Tidak langsung mak ida ne'ebé? Mak hili partidu. Partidu forma governu, forma parlamentu. Langsung mak ida ne'ebé? Xefe suku ho ida ne'ebé? Prezidente, prezidente. Ne'e imi hili ema, imi la hili partidu. Mas ida parlamentár ne'e, imi hili partidu. Partidu mak foti fali ema ba governu, ba parlamentu. Parlamentu halo lei, fiskaliza, tau matan eleitoradu sira-nia hakarak, no governu define programa, lori dezenvolvimentu ne'ebé benefisia ita-nia populasaun sira. Entaun, ne'e tahap kedua, tau matan imi-nia nesesidade. Iha ha'u-nia tempu iha, ohin la iha. Tolu, saida mak ita tenke bá? Aumenta produtivitas, aumenta riku iha nasaun ida. Produtividade la iha, riku la iha. Ita halo saida? Ita tane liman. Ita depende fundu petrolíferu. Fundu petrolíferu hotu, hotu ona. Piór liu hotu, ami mesak mak han, imi la han. Ne'e piór liután. Ha'u-nia tempu, ha'u fahe mós imi. Para hotu karik ita hotu rame-rame han lesu, la'ós ha'u mesak mak han. Hah? Imi haree. Atu aumenta produtivitas. Aumenta produtivitas ne'e presiza saida mak ita tenke halo? Ita tenke halo parseria boot ida entre Estadu, entre família sira, entre kooperativa, entre emprezáriu sira. Maka ita bele halo. Aumenta produtivitas, agrikultura, pekuária, peska. Ita labele. Eh? Imi haree. Uluk foos, lori sesta bázika ita hasa'e ba 60.000 ton resin. Kuran besik 60.000. Ita tau 50 juta iha banku BNCTL. Kompañia ida ne'ebé mak hakarak bá foti osan ne'e, bá dezenvolve agrikultura, Pekuária no peska, nia jurus, nia funan, 3 persente. Tau tiha ba, ema ida la bá foti. Tanba ema hotu hanoin katak ba iha projetu sira, proyek sira-ne'e mak untung barak. Ba agrikultura ema lakohi ba. Lakohi. Entaun ita hanoin saida? Ene ba oin halo parseria ida. Estadu iha kompañia. Ita mak bá fali ukun. Ita hakarak Estadu iha kompañia ida. Tau matan ba agrikultura. Tau matan ba pekuária. Mas sosi. Ami koordenadór iha ita-boot nian, oos natar ektare 500. Tanba oos bele la mampu. Sosi ho Estadu, bagi dua. Ita-boot kuandu mesak bele ona, ambil alih, foti fali. Estadu nia papél halo saida? Dudu husi kotuk. Eh? Para la'ós Estadu mak riku, iha osan iha banku. Populasaun mak riku. Ohin, Estadu mak riku. Estadu iha osan. Povu kiak. Ita presiza fila. Oh, entaun rua ne'e riku hotu. Nasaun mós riku. Povu mós riku. Satan piór, ita-boot sira haree. Tuir estatístika, 60% penduduk Timor di bawah 30 tahun. Ita-boot sira haree 30 tahun mai kraik ne'e, sé mak iha natar no to'os? Eh? Laiha ona, menus ona. Ne'e? Halo nu'usá mak ita dada ita-nia oan sira mai fali to'os natar? É presizu hasa'e ninia produtivitas. Mas hasa'e produtivitas, saida mak ita tenke hatama? Ita la'ós fahe tratór de'it. Ita tenke iha programa integradu ida. Hmm? Ikusliu sustenta ita-nia nasaun. Entaun, tahap haat. Primeiru, kuandu prezidente hametin relasaun povu ho ulun sira. Segundu, tau matan ba nesesidade povu nian. Hakarak, liurai sira hakarak sede suku. Ita governu halo sede suku. Suku 400 resin kan, iha Timor ne'e halo. Sosa komputadór, sosa print. Ne'e? Buat ki'ikoan sira hanesan. Terseiru, aumenta produtivitas. Ne'e iha oin, ita prepara ba ida-ne'e. Ida iha ita han de'it, fahe malu han. Ne'e gampang. Mas ida hatama liman ba iha rai, mak sai, ne'e sei todan liu. Tanba ne'e ita-nia moto, hisi kosar ba moris di'ak. Uluk ami iha ai-laran, iha moto ida dehan hanesan ne'e: Servisu hanesan atan, han hanesan liurai. Servisu hanesan liurai, han hanesan atan. Imi haree. Só servisu hanesan liurai, ne'e han hanesan atan, han la iha. Mas só servisu hanesan atan, ne'e han hanesan liurai. Ne'e ka lae? Entaun, imi koñese ona PLP ne'ebé lidera oitavu governu nia programa. Ita hakarak programa sira-ne'e fila fali. Imi hakarak ka lae? Imi hakarak ka lae? Balu de'it mak responde. Hakarak. Entaun, servisu maka'as para hasa'e ita-nia votu. Ohin toma pose, aban ba oin, ita-boot sira hatene, haree Niki ka lae? Niki halo oinsá? Loron toba, kalan hadeer de'it. La tuur la sa'e, tuur matan. Sotsi, PLP. Bá maka saida mak toba ne'e. Ai, vota, vota. Prepara. Ya. Entaun lori ita-nia mensajen ba sira. Sá di'ak mak ita bele fó ba sira. Ita la halo promesa. Mas ita halo buat ne'ebé ita hotu hanoin katak tenke halo para kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rain no moris di'ak ita-nia ema sira. Tuirmai, ne'e tugas imi-nian, imi sira ohin halo juramentu. Tuirmai, ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba saida mak ita halo ona tinan barak nia laran. Mas dezafiu saida mak ita iha. I depois ikus ha'u ko'alia uitoan kona-ba imi-nia Covalima. Tanba ita ko'alia nasionál. Ne'ebé Covalima oan sira fó kontribuisaun. Mas ita mós tenke ko'alia kona-ba Covalima nian. Ne'e ka lae? Agora, Covalima nia problema saida? Halo nu'usá mak ita ajuda malu para tau matan? Iha hanoin, mas kuandu oportunidade iha, halo nu'usá mak ita aplika iha prátika? Ita-nia nasaun ukun an tinan hira ona? 24. 2002, 2026, 24. Iha 24 ne'e, iha polítika, nivel polítika, setór polítika, ita halo buat rua penting ba Timor. Ida, hametin estabilidade iha ita-nia rai. Tanba saida? Estabilidade la iha, dezenvolvimentu la iha. Dezenvolvimentu la iha, moris di'ak la iha. Entaun estabilidade signifika hakmatek, pás. Mas iha tinan 24 ne'e, ita la'ós la'o tetuk de'it. Ita sa'e foho. Ita liu tantangan barak, dezafiu barak. Se ita haree ita-nia istória, krize 2006. Ita fahe malu ba lorosa'e loromonu. Dili sunu mutin, duni malu tun sa'e. Hah? Ita hanoin dehan, oh, Timor rahun ona. Mas neineik, neineik, esforsu hotu-hotu nia kontribuisaun, feto, mane, ferik, katuas, povu, ulun sira, riku, beik, ema hotu-hotu fó nia kontribuisaun. Ita hametin dame iha ita-nia rai. Rua, ita servisu maka'as para ita integra ita-nia an iha família boot iha mundu ne'e. Ita membru Nasoins Unidas. Ita membru CPLP. Ita daudaun ne'e tama ASEAN. Ita integra ita-nia an iha dezenvolvimentu mundu nian. Tanba ita la mesak. Hanesan iha Covalima, suku ida nia labele moris mesak. Nia sei halo parte postu ida, postu halo parte munisípiu, munisípiu halo parte nasaun. Entaun, ó-nia relasaun ho suku seluk, relasaun ho postu seluk, relasaun ho munisípiu seluk, ne'e tenke metin. I Timor halo ida-ne'e mós. Integra ita-nia an iha rejiaun no mundu. Tuir fali iha situasaun ekonómika, ekonomia rai-laran nian. Iha ita-nia tempu ekonomia tun mak tanba Covid, dezastre naturais, krize polítika. Sa'e. Ohin, ita-nia ekonomia nia kresimentu tuir Banku Nasionál 4,6%. Ne'e di'ak. Kuandu iha krize ida, ita-nia ekonomia nian liuhusi situasaun barak. Ida, nia monu, nia tun, nia sa'e labele, nia tesik de'it. Ne'e ita-boot sira haree karik hanesan L. Nia tun, nia sa'e labele, nia tesik de'it. Ida fali, hanesan V, nia tun, nia sa'e fali kedas. Nia hanesan V, ekonomia. Ida fali hanesan W, tun, sa'e, sa'e labele, tun fila fali, sa'e fali. Hah? Entaun ekonomia mós ninia performance, ninia. I ita rekupera. 4.64, ne'e di'ak ekonomia. Mezmu ita iha dezafius boot, tanba ita depende liu ba fundu petrolíferu. I problema boot iha ita-nia rain, mak ita diversifika ita-nia ekonomia. Diversifika, ita ohin ko'alia kona-ba foos. Foos ita lori husi Thailand mai, tanba ita ne'e la mampu. Ita-nia rai tetuk sira-ne'e. Rai tetuk sira-ne'e husik mamuk hotu. Entaun, dependénsia ba fundu petrolíferu. I pergunta balu ke mosu mak ne'e, be osan fundu mina-rai kuandu hotu halo nu'usá? Ita hotu la iha resposta. Balu keta iha kan. Balu resposta la iha dehan, depois mak ita haree. Haree la'o oinsá ita la hatene. Diversifikasaun ekonomia. Hotu-hotu ko'alia diversifikasaun. Desde primeiru governu to'o nonu governu. Maibé ita-nia produsaun, hahán de'it ita sosa ema nian. Ita dala barak ita dehan, ha'u iha parlamentu uluk primeiru-ministru dehan hanesan ne'e. Ita kuda buat ne'ebé ita la han, han buat ne'ebé ita la kuda. Ita-nia manu iha ita la han, ita han fali ayam potong. Kolesterol maka'as, ita foin bá fali manu, manu la iha tan. Ne'e? Ita-boot sira haree. Entaun ne'e iha parte ekonomia. Parte sosiál. Ita tau matan ba veteranu sira. Ita tau matan feto-katuas sira. Iha ita-nia tempu tau matan ba ema kbiit-laek sira. Tau matan ba ita-nia oan eskola sira. Maibé iha governu ida ba governu seluk programa la hanesan. Ida nian, oitavu governu nian, nonu governu sai nia kuat tiha. Mezmu ke ita hatene katak buat ne'ebé nia konsege, nia direitu ida nia hetan tiha ona. Mas lei tun sa'e. Entaun la konsidera ida-ne'e hanesan buat ida ke ita konsege. Entaun saida mak ita-nia governu hakarak? Ita hakarak blinda, taka hodi lei, para ke direitu ne'ebé sira iha ona labele foti fila fali. Tanba se ba osan iha para buat seluk, tanba saida mak ba povu la iha? Tanba saida? Infraestrutura. Di'ak. Infraestrutura, konektivitas lalais. Internet iha fatin balu iha, fatin balu la iha. Ita-nia fibra óptika to'o agora seidauk la'o. Ita espera ke tempu badak la'o. Buat ida ke planu ba tinan 2, sai tiha tinan 5, tinan 6. Mas ita hanesan ne'e. Ita-nia eletrisidade ita depende mina. Iha ha'u-nia tempu haruka halo estudu ida laleia ba enerjia renovavel, solar panel, to'o ohin loron ita seidauk la'o. Tanba ita gasta, ita toman ona gasta. To'o ida-ne'ebá husi lai, ita halo lai untu, hetan lai untu, depois mak ita halo. Entaun, ita la iha soberania ida. Mas ita mós iha ita-nia administrasaun públika. Iha krítika barak. Administrasaun públika lentu demais, hili malu de'it, servisu la la'o, burokrasia barak. Ema barak, fatin tuur la iha. Entaun, dezafiu sira barak. Ne'e situasaun jerál nasaun ne'e. Iha buat balu di'ak, mas iha mós tantangan iha. Mas agora imi rona fali, ita iha problema balu, ha'u presiza imi-nia ajuda para ita bele kontribui para rezolve. Ida. Ohin ha'u temi administrasaun públika. Halo nu'usá mak administrasaun públika ne'e nia bele servisu lalais? Halo atendimentu ba sidadaun sira lalais. Halakon buat ida hili malu iha ne'ebá. Marka malu kór. Halo nu'usá mak ita halakon ida? Solusaun saida mak ita fó ne'e? Administrasaun públika ne'e hanesan mós ita joga karik futeból, nia presiza na'in 11 de'it. Guarda-redes, ou na'in 10 tan, 11, ne'e? Ita-nia tau 20, ema nakonu iha kampu laran. Joga la, bola bá ne'ebé ita, bá ne'ebé ita la hatene. Imi haree. Regra ne'e iha ona. Proporsaun ne'e iha. Mas ita tama. Imi haree. Halo nu'usá mak ne'e lalais? Ema barak liu iha kampu laran. Ita la tuir regra. Voleibol na'in hitu ka? Hitu ka hira? Voli. Hah? Neen. Ita tau 15. Ita atu, ne'e dezafiu ida. E ita tenke hadi'a. Ema barak keixa, barak ko'alia. La'ós ko'alia agora de'it, iha ha'u-nia tempu mós ko'alia. Iha ha'u mós haree katak ne'e problema. Se ita la hadi'a, problema. Segundu, korrupsaun. Iha ita-nia rain, korrupsaun buras. Korrupsaun ne'e moras aat ida ke dezvia rekursu nasaun nian. Eh? Ita-boot sira haree, foin daudaun, ita-nia maun Lú mate. Ita-nia maun tun hotu. Ba la haree ba partidu, la haree ba kór. Hotu-hotu tun hotu. Tanba saida mak ema hadomi nia? Ema hadomi nia ba buat rua. Ida, ninia pasiénsia. Ema umilla nia, ema trata nia, nia nonook de'it. Rua, nia asume pasta boboot, mas nia nunka uza oportunidade hariku nia an, hariku nia família. Ema hotu tanis, sente katak lakon. Labarik ki'ikoan inan-aman sira kous, tanis hotu. Fa'an modo iha ai-leba sira fa'an modo. Merkadu Taibesi, ba hotu haree nia. Ema haree, ema manifesta nia domin. Tanba nia hahalok, la'ós tanba nia riku. Tanba nia domin nia hahalok. Han de'it to'o nia bikan laran, lalika ba hadau sira seluk nia ba han tan. Ita-nia rain iha problema ida-ne'e. Barak ke gosta han ninian, han tan ema seluk nian. Ita rezolve ida-ne'e oinsá? Ne'e la'ós ha'u mak ko'alia. Iha KAK, iha projetu 20 resin iha problema. Violasaun kontratu, falta dezeñus téknikus, favoresimentu ba empreza sira ne'ebé kapasidade la iha. Ne'e KAK mak ko'alia. Ha'u la hatene KAK ko'alia para ita rona de'it ka, atu halo oinsá, ha'u la hatene. Mas ne'e sira mak ko'alia. Ne'e? Ita mak ko'alia, ita sala dehan, ita laran moras governu. Mas ne'e KAK mak ko'alia. Ne'e? I osan sira-ne'e ba ne'ebé? Osan sira-ne'e dezvia. Kuandu ita-nia ospitál de'it ai-moruk la iha. Ita-nia eskola sira karteira la iha. Ita-nia bee-moos sira problema boot. Ita-nia estrada sira problema. Eh? Ne'e hanesan bikan karik, ita iha lima, bakura han tiha lima, sosa fali lima. Tinan 15 nafatin de'it, la aumenta tanba ita bakura han tiha. Memang hanesan korrupsaun ne'e problema. Hanesan ita-nia jerrycan karik, ita enxe bee mas kidun kuak, bee la nakonu ba iha, ita lori ba to'o uma bee la iha, fila fali de'it mai kuru. Pituak ne'e, taka tiha lai kuak ne'e. Hah? Bom, sira, korrupsaun problema ida ita-nia. Tuir fali. Ita-boot sira rona. Loron tolu, loron haat, fulan ida tuir malu ne'e, ita dezmantela de'it rede jogu ilegál sira. Bolu dehan rede dijitál, krime organizadu, krime sira. Oinsá ba iha Fomento, eh? Ba fali iha Meti Aut. Meti Aut, ita-boot sira hanoin ne'e, Meti Aut iha Meti Aut, suku ida ke prezidente ne'e, eis-prezidente ida, prezidente ida mak iha ne'ebá. Prezidente Ramos Horta, eis-prezidente Taur Matan Ruak. Ninia bairru ne'e, ema ilegál iha ne'ebá ne'e. Eh? Imi hanoin entaun, se eis-prezidente, prezidente nia bairru mak ilegál iha ona. Imi-nian mak dalan barak liu imi la hatene. Mas sé mak lori ema sira-ne'e mai? Sé mak subar ema sira-ne'e? Mai kleur ona ka foin maka? Tanba saida mai kleur ona foin maka deskobre? Ita-nia ulun, ita, ipa. Imi haree, fila ita-nia nasaun sai fatin ba krime, halo krime. Ita dehan bá lori emprezáriu mai. Emprezáriu di'ak la mai, emprezáriu aat mak mai fali. Eh? Depois ita biasa-biasa de'it. Piór liu, aviaun ida mai tun iha aeroportu Dili, dehan prezidente mak haruka. Mas prezidente lae, ha'u la haruka. Ida-ne'e mós iha ne'e, Timor ukun an. Eh? Imi haree ne'e, ita ne'ebé ona ne'e. Ne'e ema dehan ne'e Far West. Ne'e dehan zona cowboy sira-nian. Na'in la iha. Maibé ema tun, aviaun ida boot sé mak tun aeroportu. Ema ida la hatene nia tun, ne'e sé mak haruka nia mai. Imi hanoin took ne'e. Nia hatudu saida? Ita-nia instituisaun sira iha problema. Ema sira iha laran ne'e iha problema. Balu laran moos, mas balu mós laran fo'er. Eh? Imi haree took. Na'ok-teen kalan mai, dala ruma imi deteta, asu hatene mai imi deteta. Dala ruma imi kaer, ida-ne'e mai loron manas boot, ema la hatene. Eh? Imi haree ne'e Timor, bagaimana itu Timor? Eh? Imi haree? Depois ema dehan hanesan ne'e, oh, ita-boot governu uluk la hatene. Oh, ita-boot la hatene, mas selu bá mós ne'e problema bá mós halo piór liu fali. Ne'e? Ita malu, ita hatudu liman ba malu, mas ita hotu mak lakon. Ita hotu mak moe. Ita hotu mak sente. Ema ameasa ita. Ema tunu ita. Tanba ita kredibilitas la iha. Kredibilidade la iha. Ita halo sama, ita kombate de'it. Tuir fali. Ita-boot sira haree. Despeju administrativu. Eviksaun, Dili laran. Foufoun dehan loke estrada, sobu. Tuir fali dehan fó fatin ba embaixada sira, Malázia sira, sobu. Aban dehan halo uma, sobu. Bainrua dudu timoroan bá hotu foho. Sé mak hela Dili laran la hatene. Imi haree. Iha Comoro ne'ebá dulu. Sira balu mai hasoru ha'u dehan, maun, uluk imi vota saida? CNRT. Dehan, imi mak vota, imi mak vota agora pasiénsia, se bá vota sala de'it ona. Dehan imi mak vota ne'e. Sira sei malu ke vota ha'u. Se imi la apoia ha'u-nia programa, entaun lalika vota. Dehan imi apoia, vota agora sobu. Ne'ebé dezenvolvimentu. PLP maka bá governu taka. La iha governante ida sobu populasaun nia uma. La iha, ita la autoriza, ita la simu. La iha. La iha dezenvolvimentu ida ita halo. Lori sakrifísiu, matan-been, terus família sira-nian. La iha. Ita kontra ida-ne'e. Ita la konsidera sira-ne'e hanesan obstákulu ba dezenvolvimentu. Ita PLP konsidera sira hanesan pahlawan. Ema ne'ebé fó nia rai, fó nia uma ita sobu para halo aeroportu. Ema ne'ebé fó nia rai, sobu nia uma para fó halo eskola. Ema ne'ebé fó nia rai, sobu nia uma para halo ospitál. Ne'e pahlawan Timor, i sira tenke merese respeitu ita-nian. Merese respeitu. Merese respeitu. Saida mak tenke halo? Indemnizasaun justu. Indemnizasaun justu ne'e, ne'e kobre buat rua. Ida, osan ba rekonstrusaun. Rua, osan ba transferénsia. Ha'u-nia seguransa sira balu ne'e sobu sira-nia uma. Iha ida nia uma, nia halo nia uma 70 mil, fó 30 mil ba nia. Imi haree, ne'e justu ka? Ne'e? Ita sei la haruka ita-nia inan-aman sira bá hela tenda okos, tanba de'it ita halo aeroportu ida. tama de'it ita halo estrada ida. Ita kontra ida-ne'e. Indemnizasaun justu inklui avaliasaun kustu. Uma no rai, la'ós governu mak halo. Ita defende katak komisaun independente ida mak determina hira mak governu fó, la'ós governu foti fó de'it. I osan ne'ebé fó, nein kobre ba despeza sira rekonstrusaun nia família ne'e. Estadu, ne'e direitu ida, Estadu la halo favór ba sidadaun sira atu fó osan uitoan tanba sobu nia uma. La'ós. Ne'e direitu ida. Direitu à indemnização justa. Ha'u mai Dili, ha'u bá Dili, ha'u moris iha 1956. Ha'u bá Dili iha 1960. Ha'u hatene Dili ne'e sé mak rai iha, sé mak rai la iha. Iha 1960, 1960, penduduk Dili 15.000. Iha 1970 mai oin, 1970 mai oin, to'o 75, 25.000. Oin 400, besik 400.000. Sira barak ne'e hela iha sira-nia rai. Se ita duni karik duni, duni mós. Ha'u rona katak abair sei sobu tan sira be perumahan sira-ne'e para halo fali uma andár ne'e. Ne'ebé sira perumahan sira bá halo tiha andár-andár ne'e mós kalan mehi la di'ak ne'e. Ne'e prepara ona. Tanba sira bá sira la diskute, sira dehan hanesan ne'e. Ohin mai aviza. Dia 20 fila fali mai, tratór tama de'it. Hakarak sobu, sobu, aproveita kalen. Ita-boot sira haree. Ne'e dezafiu ida. Iha ita-nia rain. Koersivu. Despeju koersivu. Indemnizasaun injustu, la loos. Entaun, dezafiu sira hanesan ne'e. Ita la'ós kritika governu de'it, ita mós fó solusaun. Solusaun mak ida-ne'e. Ita hakarak indemnizasaun justu. Ha'u haree imi-nia matan ne'e balu ne'e hakarak horon. Rona katuas. Avó Taur. Kole barak demais ona ne'e, para ita dahur de'it ona ba. Ha'u haree imi-nia matan ne'e. Ha'u haree ne'e. Ne'ebé, ha'u sei matan dook uitoan ona sih. Ne'ebé, ya, ha'u barak loos. Mas ha'u husik hela balu, abair ita hetan malu, ita ko'alia fali. Ne'e kala katuas ne'e rua. Lae, sira dehan ne'e, avó, para de'it, ita dahur de'it ona. Avó rai balu ba iha kampaña ka, avó ko'alia hotu, avó sei ko'alia tan saida. Ne'ebé ha'u rai balu. Rohan, ne'e hanesan be ita-boot sira haree sinetron ne'e, sambungan. Sambung. Ita sambung fali. Ne'e para imi, mai fali ne'e dehan, ida uluk ha'u ko'alia ne'e, nia rohan seidauk mane. Ne'e imi mai fali ita rona se lae imi lakon boot. Ne'ebé, to'o iha ne'e. Abadan, ita-nia nasaun iha avansu maka'as. Mas ita mós iha dezafiu. Dezafiu sira-ne'e presiza ita-nia tulun para ajuda. Para hadi'a. Para hadi'a. I dalan para ita fó tulun, ita-boot sira fó tulun, aumenta ita-nia votu. Bele ka lae? Ha'u fiar ne'e? Ha'u fiar. I mós nia servisu, ami mós servisu maka'as. Para ita tau hamutuk kbiit, tau hamutuk forsa. Haklekar ita-nia polítika, ita-nia programa, ita-nia prioridade sira, ba ita-nia maluk sira. Buat balu, ita-nia líder munisípiu sira fó ona, ita-nia vise sira balu mai fó ona, ita-boot sira rona, haree iha média, rona iha fatin seluk. Entaun, ita hotu servisu hamutuk para ita bele fó susesu ba ita-nia partidu PLP iha 2028. Ne'ebé termina ha'u fó parabéns dala ida tan, ita basa liman maka'as loos ba sira ne'ebé ohin tama pose. Maromak tulun imi, matebian sira tulun imi, ita-nia saudozu sira tulun imi, fó kbiit no forsa para imi luta maka'as. Hasa'e ita-nia votu iha rai Covalima. Iha, mas antes ha'u hakotu, ha'u hakarak fó hanoin hela sambungan ne'e, ezatamente tama ba iha problema ita-nia munisípiu nian. Ita-nia munisípiu iha buat rua ka tolu ke ita-nia munisípiu Covalima, imi prepara an para luta maka'as. Primeiru, programa governu sentrál nian hotu, projetu, programa sira ke mai ne'e, imi tenke luta para ke Suai-oan bele iha persentajen ba empregu. Sira mai loke projetu ruma ne'e, Suai-oan tenke tama. Lalika lori fali munisípiu seluk mai, i depois tudu imi-nian ba kotuk. Ne'e primeiru. Segundu, ita iha rai Suai, rai Bokur, Covalima, rai Bokur. Rai riku. Ba peska, kasu di'ak ba peska, ba agrikultura, ba agropekuária, mas ita-nia rai mamuk. Halo nu'usá mak ita servisu ba oin ita bele dezenvolve ida-ne'e? Terseiru, ita iha fronteira. Sasán ki'ikoan sira boot imi sosa mai husi ne'ebá. Saida mak ita iha para fa'an ba sorin? Halo komérsiu ida, bisnis ida justu, sosa malu. Ita mak sosa sira-nian, mas sira mak sosa ita-nian. Labele sira, ita mak sosa de'it sira-nian, sira sosa kuda tomate iha ne'ebá, sira fa'an iha ne'ebé? Iha sorin hatudu mai ita. Eh? Ita-nian la iha. Ita fa'an saida no? Uluk ha'u ko'alia ho bapa ida, ha'u dehan, "Bapa, imi bele sosa ami-nia karau ka lae?" "Oh, imi-nia karau moras." Ha'u dehan, "Loos. Tuir be, tuir dalan legál ne'e moras, tuir dalan tikus ne'e la moras ida." Malah tek ha'u-nia ambe. Hamnasa atu la di'ak. Ami-nia karau moras, só ke tuir dalan tikus ne'e la moras ida. Eh? Ne'e rai imi sua ne'e, hatene, Covalima hatene. Karau tuir dalan tikus la moras. Tuir dalan ne'e moras. Prontu. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka liafuan murak tebes, liafuan solok tebes, liafuan ida ne'ebé motiva tebes ita munisípiu Covalima. Hanoin mai ita, viva lai ba ita-nia maun boot, ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva belun boot Jenerál Taur Matan Ruak! Viva PLP! Viva Loriku Covalima! Obrigadu barak, obrigadu barak, Exelénsia. Di'ak, tuirmai ohin ita loke ona ho orasaun, ita sei taka fali ho orasaun. Nafatin ha'u konvida ita-nia belun Santina atu taka, atu dirije ita ho orasaun ba lokraik nian. Ha'u konvida.